Agoo niimɛi kɛ naamɛi. Agoo Osu Ablade kɛ odehei fɛɛ. Miiha nyɛ fɔŋ omanye. Miiha nyɛ fɔŋ omanye. Miiha nyɛ fɔŋ omanye. Ni miiba omanye hu yɛ nyɛdɛŋ. Klɛŋklɛŋ, wɔbaada Okpeleje Mawu shi. Mɔ ni bɔ ŋwɛi ni ebɔ shikpɔŋ, ebɔ tsei kɛ tɛi kɛ fai. Ejɔɔ fɛɛ nɔ ni ekɛ ehi naakpa. Edromɔ kɛ mɔbɔnalɛ pɛ kɛkɛ wɔyɔɔ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Mibaafata he, mada Osumɛi fɛɛ ashi. Tsɛmɛi, lumɛi srɔtoi ni amɛfata wɔhe ni wɔkɔlɔ maŋ afi muu kome. Kɛjɛ nyɛnitsumɔ kpakpa ŋkwɛ wɔshɛko he ni wɔshɛ ŋmɛnɛ. Mada wɔgbɔi fɛɛ hu ashi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ amɛbafata wɔhe kɛye wɔ afi. Afi nɛɛ, mishɛ wiemɔ fioo ni hiɛ, ni aha Nɔɔte kɛ Nɔɔle, aha Obodai kɛ Tɔgbɔ, aha Nii Adama, aha Odofole kɛ Osumɛi fɛɛ ji akɛ ekomefeemɔ. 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 Kɛji Osu lɛ baaya hiɛ, kɛji Ga-Dangme lɛ baaya hiɛ, ja wɔfee ekome. Ja wɔtsa kpaa ni wɔkɛɛ akɛ shi wɔmiiya wɔhiɛ. Kɛ tso kome pɛ kɔɔyɔɔ, ebaaku. Shi kɛ tsei babaoo ni wɔ fɛɛ wɔtswa wɔfai shi akɛ Osu ajɔ ajɛ wɔyi nɔ. Shi Osu ahiɛ no ji wɔkitakamɔ, wɔmaŋ baaya hiɛ. Ŋmɛnɛ wɔna skul gbekɛbii srɔtoi ni abajɔɔ amɛ yɛ amɛjeŋshikpamɔ nitsumɔi ahe. Misɔlemɔ ji akɛ, beni afi baabɔle ni ebɛ ekoŋŋ lɛ, Osumɛi fa yɛ mli, Gamɛi fa yɛ mli, Ga-Dangme bii fa yɛ mli, koni wɔna wɔsɛɛ. Wɔbii nɛɛ amɛji wɔ wɔsɛɛ. Ni kɛji wɔsaa amɛ kɛha nitsumɔ ni yɔɔ 21st century nɛɛ mli lɛ, bɛ wɔye wɔ awui, bɛ wɔgba wɔhe naa. Amɛji wɔ wɔsɛɛ. Amɛji mɛi ni baaha ni Osu lɛ ama shi. Kɛjɛ Obutu kɛyagbe Adan Shwilao. Amɛji wɔ wɔsɛɛ. Wɔ miikpa fai, miikpaaa nyɛ gbele fai, miikpaaa nyɛ fai nɔ ko afee nyɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔhiŋmɛi aya wɔbii ahe kɛha amɛ skul yaa kɛ nikasemɔ, koni wɔsɛɛ ko lɛ, wɔshwã wɔfɔ̃ amɛnɔ. Kɛji akɛɛ doctorfoi lɛ, Osumɛi. Kɛ akɛɛ lawyerfoi lɛ, Osumɛi. Kɛ akɛɛ engineerfoi lɛ, Osumɛi. Kɛ akɛɛ mɛi ni etee hiɛ, Osumɛi. Mitsɛmɛi kɛ minyɛmɛi, kɛji eba lɛ nakai pɛ, bei bibii baakpa. Mɛnɛ fee mi, mɛnɛ fee mi, ebaakpa. Ejaakɛ wɔmaŋ baashwere. Beni afi baabɔle ebɛ ekoŋŋ lɛ, Osu ejɔ. Wɔmaŋ etee hiɛ. Nibii fɛɛ ni gbaa wɔnaa, wɔta shi akɛ nyɛmimɛi, wɔsaa, koni wɔhiɛ aba nyam. Osu ajɔ ekoŋŋ jeee wɔyi nɔ ee. Shi Osu ahiɛ no ji wɔkitakamɔ. Nyɛhaa wɔfea nibii ni Osu lɛ baaya nɔ. Nɔ ni baaha ni ejɔ lɛ, eyaje wɔsɛɛ. Mitsɛmɛi kɛ minyɛmɛi, maha nyɛ fɛɛ afi oo afi ee. Afi naa akpe nyɛ. Kpaanyɔ anina nyɛ. Nyɛyaa agbo lɛ, nyɛyaa agbo lɛ naa. Alɔnte diŋ ko kwraa akafo nyɛteŋ. Kɛji nyɛje bu lɛ, nyɛjea nu nɔ. Ni kɛji nyɛye nu lɛ, nyɛkɔŋji nɔ ajɔa nyɛ. Miiba wala miiha nyɛ ee. Tsɛmɛi ajɛ kɔmi amɛwo afroba ashwie nyɛnɔ. Nɔ fɛɛ nɔ nyɛaafee, efee openya, efee oshwebra, efee okanjo. Efee nyɛkɛ nane ama, nyɛtaa shika, nyɛtaa nɔyaa, nyɛtaa shweremɔ. Nibii kpakpai fɛɛ ni yɔɔ afi lɛ mli lɛ, aŋɔɔ aha nyɛ. Nibii gbohii fɛɛ, tsɛ fɛɛ ni yɔɔ ŋwɛi diɛŋtsɛ ajie nyɛgbɛ nɔ. Koni afi baabɔle ebɛ ekoŋŋ, wɔbua wɔyi naa fe nɛkɛ. Nyɛmi baale nyɛmi. Suɔmɔ ale suɔlɔ. Tsɛ ale bi. Ni bi hu baale tsɛ. Maŋsɔ kɛ bei baaya sɛɛ. Ni akɛ Osumɛi, akɛ Ga-Dangme bii lɛ, wɔye afi lɛ toiŋjɔlɛ mli. Omanye afee nyɛ fɛɛ nyɛnɔ ee. Tswa, ni omanye aba.